Kinong di Madan gibiju shong di jing di Harut Surok hapok ke Shatri jong ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association Nekasin hoding kilami da ka jingyat pan ba na do na khandai lat sha do sha office jong ka Shillong Municipal Board ban persha alor ka jing thmu jong ka sarkar jala ban pen kenria no eki na ka jaka baki shat shong di jing di na kaliang ka sarkar jala kala thmu ban pen kenria no eki nong khayi na khandai lat ban pen noin ka te ka jaka ka bakelut eki nong lej nong wan kinong di Madan kis ngau ka jing thmu jong ka sarkar jala bakan ailat eki ban le kam khayi ha ka than MTC ha ka balashnai ka te ka jaka ka bahe bha bat ka barem dor shes pasha Sarkar ban peniyat. Mendai ban kamnya mangi, kajing kamnya, kadai baka sarkar kamnang ban trekam ban peniyat. Mendai bang mangi ban kamnya, kadai ke sarkari. Handai lada kadai ke sarkari ke bastan. Kamam kamnya raba, namar kumbala serbe la chisnem dai na do Disembar ke ban serbe mentala lawan Disembar long chisnem. Dan ini do nongkong rong ilaya pendaja ke TBC namar ban serbe uno badaya uno bamdaya. Lada ka sarkar ka penkloi ya kata dai kamut kamam kami are mentau nong do kaman kasni pimi man kasni unong wan ra dai sang kwai wan ra dai sang so wan ra dai wan ya di keleng-keleng ka sor Shillong kata kam kami ase handai dai tang mangi ki bala im hang tu dai ni mam pen kami yano bat ka ba aru bali ba kami na do mensua kampat joya cekali na papelus pajar balai mentah ya cekali kiwan kijing accident man kasni hato kena unong di Madan kajing accident lay sha highway ro man kasni accident cekali nang ta badan ban kena layu ban kena pada papenwin nyanyi ni mam penwit yano ni song si jaka kadai kali ubreu laya jam nang to pada pli dang yale ban ker tenra skong hang to kena na yangi bat tanggawai ke masengan pa cakap sarkar dai lada bamwang mentakamit ya ka arp sautarik ngin thi amet na do mentakasni imam khang hero kadukan ro kata ada jongpor arp sautarik dai bon wan wang yang idai ngina do mentakasni imam leco ceyeng kadukan imam lom rangin thi ang to bat ni balik